Wel, fi'n nôl yn y gegin heddi, a fi eitha balch cael bod nôl, achos mae di oeri tu fas, mae'n gymylog, a fi eitha balch bod dros y stof fan hyn. Fi'n mynd i wneud ryseit bach rwydd arall i chi heddi, rhywbeth ar gyfer y teulu gyd i gymno fach neu swper, yn defnyddio gweddillion dydd Sul. Falle bod chi wedi cael cyw iar, ffowlyn dros y weekend, a bod chi moyn defnyddio yr gweddillion lan, sy'n os pa fath o gig yw e, chymod y fres neu'r cos neu ty beth. Os nag oes digon gyda chi, ychwanegu bach o ham, neu bach o facwn neu rhywbeth fel yna tuag ato fe. Felly i ddechrau'r broses, fi jyst wedi ffrio bach o wynwnsyn fan hyn. Fel arfer byddwn ni'n defnyddio cenhinen, ond jyst yn gwaniaeth cenhinen, wynwnsyn, shibwn, so beth sydd gyda chi. A os ydw popeth yn dechrau mynd rhy, cadwch y gwres yn isel, na bod ddim yn lliwio gormod, ond os odyw yn lliwio gormod, jyst ychwanegwch tyferu bach o dŵr fel yna, mae'n oeri popeth lawr, a fel arfer mae'n tawelu'r pan am y popeth yn rafu. Reit, so mewn at hwnna, fe mi ddod i'r gweddillion y cyw iar yma mewn. Fi wedi torri nhw lan yn darnau man gyda llaw, a jyst fe drown i'r hynna rownd nawr i gael twymo nhw trwyddo. A dwi'n mynd i ychwanegu, beth dwi'n mynd i ychwanegu cynta? Bach o wstad, fi'n defnyddio wstad a whole grain. Fi'n mynd i ddod i glased bach o win mewn yna. Beth arall falle sydd dros ben ar ôl y penwythnos. So glased o win, bach o wstad, a wedyn dwi'n mynd i ddefnyddio bach o tarragon. Nawr mae tarragon ddim i blas pawb, felly fi'ch wedi gormod, jyst tamed bach. Mae'n gweithio'n gret gyda cyw iar, felly mae fe yn peth da i ddod i mewn, ond pidwch a gorni di, mae'n blas eitha cryf. Wedyn bach o stoc, mewn fanna, mae'r stove induction hob ma'n neud bach o sŵn, drown ni fel antw bach. Mewn ar stoc, so'r stoc, y mwstard, a hefyd, falle dylen ni bod i dod i fe mewn ynghynt, yn obviously, bach o arlleg, a mae hwn yn mynd i gael ei goginio yn y ffwrn ta beth, felly bydd yr garlleg yn cael ei goginio, dim problem o gwbl. Os ydych chi wedi dod i'r stoc cyw iar neu llysiau mewn, falle bod i eisiau gormod o halen arno chi, ond fi'n wedi jyst tamed bach o halen, a tamed bach hefyd o bybur du. Os ydych chi ddim yn licio'r specs bach du yna, gyda bach o bybur gwyn yn hytrach na bybur du, a wedyn yn ola glased o hufen dwbl. A hwnna mynd mewn. Os ydych chi moyn torri lawr ar y braster neu'r caloriau, fe allwch chi ddod i llath. Ond falle bod yna tamed o risg bod e'n splito tymed bach oherwydd y gwin gwyn. Dyn ni'n awgrymu hufen dwbl a jyst cymrwch tymed bach llai ohono fe. So mae hwn nawr yn anweddu, a hefyd gyda llaw, os chi'n gweini hwn i blant, bydwch chi'n poeni am bwyta'r alcohol, achos fel wedi sy'n mynd anweddu ffwrdd, mae'r cwbl lot wedyn yn tywhau ychydig mewn yn y pan fel yna. Tip bach arall, fi'n dwlu ar rhain ar hyn o bryd, yr powdwr garlleg. Felly, os nag oes garlleg ffres gyda chi, dydwch jyst defnyddiwch fel halen, jyst dwrwch tymed bach o blas i garlleg dros y top, a wedyn dyna ni. So mae'r cyfan wedi wneud, gallwch chi blasu, achos wrth gwrs mae'r cyw iar wedi coginio'n barod, a wedyn byd i'n dod i hwn mewn tin fach, lle does dim dolen plastig na dim byd fel yna. Byd i defnyddio gweddillion hen dorf bara, a i ddod i fe trwy'r prosesydd bwyd, i neu briwsio'n bara, wedyn fi jyst yn dod i hwnna dros y top. Gallwch chi ychwanegu bach o gaws parmesan, sech chi moyn i wneud bach yn gawslyd, a wedyn mae hwnna mynd i'r ffwrn am ryw 10 munud, cwarter awr, tan bod y top wedi mynd yn eiraidd, a wedi lliw bach ffein arno fe, a mae hwnna yn barod i fynd. Felly, dyn ni'n awgrymu bod chi'n gwneud hwn jyst cyn gweini, dod i fewn y ffwrn, 15 munud, a fydd neb yn gwybod bod chi wedi taflu fe at ei gilydd mewn bater o funudau.